Yawqghaq navluf jawrluf-eu aqduimaf kaqzaq maernmr yawqghaq navluf-anr, muiq-eu December bala, coer ov ni ghae-eu December bala lafkhoer, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae nuisar of lur laer dawqcawq puq ma. Iqnan laer nya-eu yaq-anr keuvni Sanqpaq Miqyaer nae sheuqghae bosav-awr yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Aqdui tsawrhaqzaq iqnan daefluf nga laer-aq nuishawq shir-eu laer maqaer nya. Aqgeu nan aqgeu jeq pyeuflar laer maqaer nya nya lawr. Aqduimaf yawdaef daef lafkhoer-aq, uqcif yufler ngae jawrshar dovdov-aer yufler khawf, noeqlar ngae jawrshar maqdov ni khawf noeqlar nya-eu mae arlawr. Teumirnae yawdaef khardaef-eu lafkhoer aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr dzawgeuf dzawgeuf-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq lafkhoer ghaq yur yur-aer yawdaef daef nar muiqdzaeq mae laer yawbae dawq aqyuif nyir deuq nae dawqcawq puq mawf mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, iqnan laer aer nya-eu yaq-anr keuvni yawmuiq jawrshar dovluf dur laer jan ma. Yawmuiq jawrshar maqdov-eu baqdanae, nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq-anr khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf laer guiqlanq sharcaw ma. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ngaq naeq-aer yawqjawr navluf dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr khawf, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Tsawrhaq ghawqmya ghaq maqnarhaq nanr, tsawrhaq ghawqmya ghaq byae, tsawrhaq ghawqmya ghaq jadoer jabu-eu lafkhoer yadaq luf khawf, maqjabu maqjadoer ni ghaq caw bifnaeq laf-eu Miqyaer dawqkawq narhaq naeqlaf-eu, Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw-awr ghawqmya dzerdzaq-anr nae ngaeqghae cawba naeqlaf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq aryar bymr aryar bymr bifnaeq luf-ur laer heugar jawr nae guiqlanq sharcaw ma. Iqnan nar aqduimaf December bala lafkhoer daef urlaf-euq mirnae, December bala caelar nar yawqghaq navluf Sweet December laer dawqcawq puq mae arlawr. Happy Sweet December laer dawqcawq puq mae arlawr. Aqkar dawq-anr nae dawqtsuif ya aerdov nar, yawr byawqlar paq-aer ghae-eu, coer ov ni ghae-eu December laer aer-eu mae arlawr. Yawr byawqlar paq-aer ghae-eu, coer ov ni ghae-eu December bala laer aermawf-euq mae arlawr. December bala caelar ngaejawr-aq, tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq lurlar-eu mae arlawr. Laqkhaq caerlar-eu mae arlawr. Mirtsaq tiqsiq lan caer gha luf mae arlawr. Noeqshaq noeqzanq-eu lafkhoer daefluf khawf, December bala caelar ngaejawr-aq, laqkhaq caer-eu mae arlawr. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, aqdui-anr kakhof-eu ghaq, mirtsaqzaq-anr kakhof-eu ghaq, shiqshaq jir pi-awr nae mirtsaq khoertav jawrle-euq garkawv yawqgar navluf yagaq-euq mae arlawr. Yeqsur Kali kakhof-eu ghaq pyeuf-eu taqnyir-awr mirtsaq khoertav mawrner kuv-anr daefle-euq, mawrner khawrlawq-anr yayuf-euq yagaq-euq mae arlawr. Dawqcar caer-eu mae arlawr. Mirtsaq khoertav nuisar of luf laer, mq khoertav Miqyaer-euq sanqsaer byanluf laer dawqcar car-eu mae arlawr. Christmas dawqcar yagaq ngaejawr-aq, aerlof-aer tiqjeq jeq aqdui-euq nuima lafkhoer laqkhaq caerlar nya arlawr. Aqdui maqcar khawf, khoerpav pav dzer aqcawq nymr-anr dawqcar car-eu gaqlar ngaejawr-aq, nuima sarlar nya arlawr. Aqdui-euq nymr par car keuvlar-awr nae, aqduimaf kanr dawqcar parbi car ngaejawr-aq, or ghawqmyani laqkhaq caerlar nya arlawr. Kae iqnan nga taq laer ngeur nar-aq, December caelar-euq mirnae, Christmas laer aer-eu dawq heudawq-anr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-euq. Dzeuryaq arnan-anr ya lafkhoer ngar ma sanqbof nae bof-awr nae ghofdav-euq ma arlawr. Dzeuryaq arnan arya lafkhoer nar ngar ma sanqbof nae ghawqmyani bof bof-aer ghofdav lef heulof ghae garkawv arlawr. Christmas laer aer-eu dawqtsuif aqjeq-anr aermawf la laer iqnan dzawgeuf ma arlawr. Dzeuryaq arnan-anr ya lafkhoer ngaq nae ma sanqbof bof-awr nae ghofdav-euq gar yagui-eu deuq gharduq-aq, ghawqmyani guiqlanq baw taef-a laer jan ma. Aerkhawf aqduimaf aqkaqzaq lafkhoer, aqduimaf aqkaqzaq nar mirkhanq ngaq khanq-anr jawr-eu mirnae, ma mirkhanq jawr-eu deuq maqngeur nar aqkaq sanqbof taef-aer nya-eu mae arlawr. Ma mirkhanq jawr-eu deuq maqngeur nar ma sanqbof maqnya arlawr. Ma mirkhanq jawr-eu deuq jir ma sanqbof maqnya-eu myav par jawr-a siq arlawr. Teumirnae ngaq mirkhanq-anr bae ir byav taq-euq jawr byav taq-euq aqduimaf aqkaqzaq deuq-aq, yawqha-euq tsawrjeuq sanqbof maqngeur nar maqsiq nya-eu mirnae, iqnan Christmas laer aer-eu dawqtsuif-anr paq-aer keuvlar ma arlawr. Aqduimaf yawqha-euq tsawrjeuq aqkaq tsawrjeuq pyeuf taq-awr nae, aqkaq sanqbof maqsiq nya-eu khawf ghawqmyani par jawr-a siq arlawr. Khoerdeuq gharduq video heu janr-eu jeq pyeuf ma. Aqkaq sanqbof siqnya-eu deuq aqkaq sanqbof gui, ma sanqbof siqnya deuq ma sanqbof gui, taiq siqnya deuq taiq, laor siqnya deuq laor, laqbuiq siqnya deuq laqbuiq, Vietnam siqnya deuq Vietnam, Gaqlaq siqnya deuq gaqlaq geuluf-eu arlawq. Aerkhawf, nuijeq-euq sanqbof maqsiq nya-eu deuq, aqduimaf aqkaq sanqbof taef-aer siqnya-eu deuq gharduq hawr-eu, aqkaq sanqbof ghae maqsiq nya-eu deuq gharduq, iqnan Christmas laer aer-eu dawqtsuif heu aernaeq lar ma arlawq. Aqyuif nyir deuq yasiq nya dzeur-euq deuq gharduq-aq, maqlof-a arlawq. Aerkhawf maqsiq nya-eu siqkhoer yawdaef daefluf nar, iqnan Christmas laer aer-eu dawqtsuif-eu hmq siqnya taq-eu loq mae laer yawbae dawq aermawf mir-a. Khaer aqduimaf Jarlif tiqdeuv geule kar-euq Maqtaeq yawhuiq 1, Maqtaeq yawhuiq 1 yawzaq 23 bae gui ma. Maqtaeq yawhuiq 1 yawzaq 23 aqjox boftaq nga laer ngeur nar, aqyawf aer-eu, zaqmiqzaq tiq ghaq zaq caevler-awr, aqli tiq ghaq ya ciq taef-a. Aqli khoerghaq-anr Ermaqnoeqlar laer myanr taef-a laer boftaq-euq mae. Ermaqnoeqlar laer aer-eu-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer aer-eu mae. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Ermaqnoeqlar laer aer-eu dawqtsuif aqjeq-a laer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer byacaevni bofdov taq nga arlawq. Aqdui aer-eu maqloq ni, Ermaqnoeqlar laer aer-eu-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle-euq mae laer aermawf-euq mae arlawq. Aqmeq. Ermaqnoeqlar laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle-euq mae laer aermawf-eu mae. Aqduimaf yawqjawr nav Christmas, Christmas laer ymq-eu heu-aq, aqkaq dawq maqngeur-a. Aqkaq dawq maqngeur-eu mirnae, Christmas laer aer-eu dawq heudawq bof nar, aqkaq dawq-anr nae maqya bof-a. Aqkaq dawq nae bof nar dawqtsuif maqdov lar. Yawqpar noeqtaq de aqyuif nyir deuq-or, maqsiq nya-eu deuq gharduq aer taef le, siqnya-eu deuq gharduq maqloq-a. Christmas laer aer-eu dawq heudawq nga taq laer ngeur nar, manq dawq-anr nae, manq meuq-eu jawr deuq-aq manq dawq-anr nae bof nya mae. Gaqlaq nya deuq gaqlaq bof nya mae. Taiq meuq-eu jawr deuq-aq taiq dawq-anr nae bof nya mae. Lar-eu meuq-eu jawr deuq-aq lar-eu dawq-anr nae, Vietnam meuq-eu jawr deuq-aq Vietnam dawq-anr nae, laqbuiq meuq-eu jawr deuq-aq laqbuiq dawq-anr nae bof nya mae. Christmas laer aer-eu heu, aqkaq dawq-anr nae maqbof nya. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, aqkaq dawq maqngeur-eu mirnae. Christmas laer aer-eu dawq heudawq-aq, aqkaq dawq-anr nae bof nar dawqtsuif maqdov lar. Gaqlaq dawq-anr nae ya bof mae. Gaqlaq dawq-anr nae bof nar, dawqtsuif muiqdui dui mae arlawq, dawqtsuif dovlar duidui mae. Tormar aqnyir deuq-anr tiqdawq narhaq ma. Aqkaq dawq-anr nae kirsiq ma laer, kirsiq ma laer maqsiq, kirsiq ma laer maqsiq, kirsiq ma laer maqsiq bof-eu heu aqjeq dawqtsuif-a laer narhaq mawf mya. Aerdov naeqlaf sher laer. Tiqdeuq nar kirsiq ma laer bof, tiqdeuq nar kirsiq ma laer bof, tiqdeuq nar kirsiq ma laer bof. Jov-eu bof mae arlawq, aqkaq dawq nae bof ngae jawr-aq. Christmas laer aer-eu dawq heudawq-aq, aqkaq dawq nae bof nar dawqtsuif maqdov lar. Aerdov nya ma laq aqnyir deuq maqngeur nar. Gaqlaq dawq pyeuf-eu baqdanae, tormar-iq Christmas laer aer-eu dawq-aq paqjeq nga laer aqduimaf hawkar-eu. Gaqlaq dawq-anr nae CHRIST laer boftaq mae. Christ laer nar Yeqsur Kali bae aer-eu mae lawq. Kali laer aer-eu mae arlawq. CHRIST laer aernar-aq, Christ laer aer-eu mae arlawq. Gaqlaq dawq nar arlawq. Ngar gaqlaq dawq nya-awr nae gaqlaq dawq maeq maqngeur de. Aerkhawf Christmas laer aer-eu garkawv-anr aerkeuv ler-eu mirnae, Christmas laer aer-eu dawqtsuif heu hmq aernaeq-eu le. Ngar gaqlaq dawq nya-awr nae janr ghae maqngeur, gaqlaq dawq maqnya, gaqlaq sanqbof-ir maqnya. CHRIST nar Christ nar Kali laer aer-eu mae arlawq. Aqduimaf aqkaq nar Kali laer aer-eu mae. Manq nar Krit laer aer-eu mae arlawq. Taiq jir Krit laer aer-eu mae arlawq, par Krit laer. English nar gaqlaq nar Christ laer aer-eu mae arlawq. Laqbuiq nar jov aer maqsiq. Lar-eu nar jov aer maqsiq, Vietnam nar jov aer maqsiq, ngaq maqsiq nya. Aqkaq dawq nar Kali laer aer-eu mae arlawq. Nar Christmas laer aer mirnae Kali-euq narhan MAS ma laer par anr-a arlawq. MAS ma laer aer ngaejawr-aq, tsawrhaq baqmaf laer aermawf-eu mae arlawq. Tsawrhaq baqmaf laer aermawf-eu mae. Christ laer aer gar, Kali laer aer-awr, Mas laer aer gar tsawrhaq baqmaf laer aer-eu ngeur nar, dawqtsuif dov nya gaqlaq dawq-a arlawq. Aqkaq dawq-aq dawqtsuif dov mae lor. Kirsiq ma laer maqsiq, kirsiq ma laer maqsiq, kirsiq ma laer maqsiq, kirsaq ma laer maqsiq bof-eu dawqtsuif dov mya lor aqkaq dawq bof-eu. Dawq heudawq-aq, iqnan ngaq nae ngaeq-euq video heu-anr yagaq-eu daqghaq. Christmas laer aer-eu heudawq-aq, aqkaq dawq nae bof nar dawqtsuif maqdov lar. Bofmawf nar dawq heudawq-aq gaqlaq dawq nae bof-awq laer aermawf mya. Aqjeq mirnae nga ngeur nar gaqlaq dawq mirnae. Aqduimaf TV haw nar TV bae jov bof-eu aqkaq dawq, TV laer bof ma laq? TV, Tiq laer viq laer nyiq bof taef-aer bae TV haw-eu, TV haw-eu laer aer mae lawq. Gaqlaq dawq mae arlawq, TV jir, television laer aer-eu mae arlawq. Maqanr nar yawmiq taq jar laer aer mae. Aqkar dawq nar, aqbar jir mawrlar-eu lof-aer tersar jir gaqlar-eu laer dov mae arlawq dawqtsuif. Aqkar dawq nar arlawq. Haeq teumirnae aqcawq-euq dawq nar, aqcawq-euq dawq lof-aer ya aer-a arlawq. Aqcawq-euq dawq aqkar dawq nae aer ngaq nae mqtsaq ler-a arlawq, dawqtsuif mqdov lar arlawq. Aqkar dawq nae jav-eu jeq aqkar dawq nae aer nar dawqtsuif dovlar mae arlawq. Iqnan Christmas laer aer-eu dawqtsuif-anr dzawgeuf luf mirnae garkawv heu aer keuv ma de, aqnyir deuq-eu de. Tiqghaq nav-anr yawler-euq, tiqghaq nav-anr deuqler-euq jav nar tawqsar ma. Maqanr dawq-anr nae, maqanr paw-eu saqlaq tiqghaq jawr mae nae, tarsaiq murshir-eq khoerluf baq laer aer mae nae arlawq. Saqlaq tiqghaq khoerlof durni arlawq, ngaq-anr deuqlar nya laer ngeur nar khawf iqbax pyaeqnaeq laf-awq. Nawq-anr mae lafnoer toeq nae ngaeq maqngeur arlawq. Christmas lafkhoer yawqghaq navluf laqkhaq caer dur laer jan ma. Tov nar Christmas laer aer-eu-aq, Yeqsur Kali hawr-eu tsawrhaq baqmaf laer gawqler-euq gar aer-eu mae arlawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Yeqsur Christ laer aer-eu hawr-eu Mass laer aer-eu nae lavgawf taq-euq mae arlawq, panrgawf taq-euq mae arlawq. Tov-aer Yeqsur Kali hawr-eu tsawrhaq baqmaf gawqler-euq laer aermawf-eu dawqtsuif nya arlawq. Aqmeq. Tsawrhaq hawr-eu Yeqsur Kali gawqler-euq laer aermawf-eu mae. Christmas laer aer-eu-aq arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav Christmas janr gar naq gha-eu ghawqmya jawr-a. Christmas janr-eu, Christmas pawv-aer janr-eu laer aer naq gha ghawqmya jawr-a arlawq. Aqjeq ghae naq gha nga lar ngeur nar, uqshoe aer-eu lof-aer, Christmas laer aer-eu dawq teudawq-anr maqsiq nya mirnae, mawf-eu shaw nya mirnae, dawqtsuif maqsiq nya mirnae naq gha-euq mae. Yeqsur Kali hawr-eu tsawrhaq laer gawqler-euq nar, Christmas pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Aqduimaf jir Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq-awr Yeqsur-anr kharjan lar ngae nan, nawq-euq gharduq ngaq-euq gharduq Christmas pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Christmas bawq-iq aqjeq janr nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, mq khoertav nae oe-awr, mirtsaq-anr oe-awr tsawrhaqzaq naeq-aer jawrle-euq mae laer aer-eu, Ermaqnoeqlav Miqyaer, Ermaqnoeqlav laer pyeufle-euq heu-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle-euq mae laer aer-eu dawqtsuif khoer, Miqyaer mirtsaq khoertav oe-euq armyav khof nar armyav khof byanlar-euq garkawv janr-eu taef mae. Christmas bawq janr-eu ghaq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav iqbaxzaq-anr kakhof gharduq daefle-euq 2021 khof byanlar-euq nga arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali iqbaxzaq-anr kakhof gharduq mirtsaq khoertav oe-euq 2021 khof byanlar mae laer aermawf-eu dawqtsuif mae arlawq. Christmas janr ghaq. Tov-aer Christmas janr tsaqpaq ghae mya laf nyir deuq, maqtsaqpaq ghae nya. Mirtsaq khoertav Christmas maqya janr armur ghawqmya jav. Khoerdeuq narhaq luf nar, maqnarhaq nar ngar ngaeqluf heu-aq. Khaer aqduimaf haw ma, aqduimaf hawler kar-euq. Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq 2021 khof byanlar sawq nga nyir deuq. Taiq-euq bala sanqbof-anr gawr nawr-aq jawr boftaq maqsiq. Manr-euq pyarkaqdeq-anr nar, manr-euq bala-anr nar haeq khoerlof boftaq. Kali-euq arkhof laer boftaq-euq mae. Kali-euq arkhof laer boftaq mae. Kali-euq laer boftaq. Kali-euq arkhof 2021 khof. 2022 par keuv-a nar, Kali-euq arkhof 2022 khof heulof-aer boftaq-eu mae. Kali-euq arkhof laer boftaq mae. Aqkaq gar boftaq maqlor. Aqduimaf aqkaqzaq deuq Kali-euq arkhof laer boftaq maqlor. Aqkaqzaq deuq khoftov lavtov kharjanr ngae, Kali-euq arkhof laer bofanr taq maqlor. Aqduimaf aqkaqzaq deuq maqbof anr taq-euq paq lawr. Aqcawq pyurshuir yaqlanr pyeuf-eu khawf, manr-eu pyarkaqdeq-anr, manr-eu khoftov lavtov-anr nar, Kali-euq arkhof laer bofanr taq. Kali-euq arkhof 2021 khof byanlar-euq mae. Aqmeq. Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-awr iqbaxzaq-anr kakhof le-euq 2021 khof byanlar sawq nga nyir deuq. Aqkar nar aqduimaf armyav khof parya daef law maqsiq. Yeqsur Kali-aq daefluf mirnae, daefluf Miqyaer pyeuf-eu mirnae, Yeqsur Kali-aq mirtsaq khoertav oe-euq 2021 khof byanlar-euq mae laer aer-eu dawqtsuif janr mae arlawq. Christmas janr-aq, aqyawf khof yawf daefle-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq maqhageuf mawf-eu deuq maqjan-eu deuq-aq, yawkhof nav-euq Yeqsur bidaef le bidaef le-aer, yawkhof nav-euq kaqdmr arbar janr janr-euq mawrner khawrlawq-anr Yeqsur-anr ciqyuf laer aer aer-euq ngaeqtaq mae arlawq. Ghawqmya ghaq Kalizaq-anr ngaeqdoer deuq arlawq. Maqsiq nya-eu baqdanae ngaeq-eu mae arlawq. Janr-eu deuq-anr jir taqngaeq doer, maqjanr-eu deuq jir taqngaeq doer. Janr-eu deuq jir aqyawf dawqtsuif siqnya mirnae janr-eu mae arlawq. Ngar nawr-aq heulof hageuf le. Yeqsur Kali-aq aqduimaf 1 Tirmorseq yawhuiq 1 1 Tirmorseq yawhuiq 1 bae haw ma. 1 Tirmorseq yawhuiq 1 yawzaq 15-anr aqjox boftaq nga laer aqduimaf haw kar-eu. Yeqsur Kali-aq, iqbaxzaq-anr kakhof le-eu laer mirtsaq khoertav oe-euq mae laer aer-eu dawq heudawq-aq, tsaq duidui-awr aqdir aqma hageuf paq-aer ghae-eu dawq mae laer boftaq. Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav iqbaxzaq-anr kakhof gharduq oe-euq-aq, aqdir tsaq duidui mae jeq. Tsaq duidui-eu uqtaf, aqdir aqma hageuf paq-aer ghae-eu dawq mae laer aertaq mae lawr. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, iqbaxzaq-anr kakhof gharduq mirtsaq khoertav oe-euq 2021 khof byanlar nga nyir deuq-or. Nawr Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq-a maqlor laer aqduimaf yawqhar yawqha pyaev caer kar-eu. Tiqdeuq-aq nar ngar iqbax maqanr laer Yeqsur Kali maqloq laer noeq mae arlawq. Aqduimaf hawler kar-eu. Iqbax maqanr laer aer-eu deuq, iqbax maqanr laer aer-eu deuq aqjox ghae nga laer aqduimaf haw kar-eu. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 8-anr aqduimaf haw ma. Aqdui iqbax maqanr laer aernar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-awr yawtsaq yawdawr jeq aqdui-euq lafkhoer maqanr-a. Ngar iqbax maqanr laer aer-eu tsawrhaq jaqmyawf myawf-eu mae jeq. Jarlif lafkhoer boftaq-euq ngar aer maqngeur. Ngar iqbax maqanr laer aer-eu tsawrhaq jaqmyawf myawf-eu mae laer boftaq mae. Tormar-iq iqbax maqanr laer aerluf-eu aqsurghaq le, khoerghaq jaqmyawf myawf-eu mae arlawq. Aqduimaf 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 10-anr tiqpov par haw kar-eu. Iqbax maqmr haw-aq laer aqdui aernar, Miqyaer-anr jaqmyawf myawf-eu ghaq ngar laer aqdui aer gar dur mae. Khoeruqtaf, aqyawf-euq dawq aqdui-euq lafkhoer maqanr-a. Sanqpaq Miqyaer-anr bae jaqmyawf myawf gar dur mae arlawq. Ngar iqbax maqmr haw-aq laer aer-eu deuq-aq, marmar-iq Miqyaer bae jaqmyawf myawf-eu mae jeq. Manq Jarlif-ir bae gui nar jaqmyawf myawf-eu taef maqnga. Jaqmyawf myawf-eu uqtaf Miqyaer bae iqbax taq-eu tsawrhaq mae laer boftaq. Murtaf aqpir teq jar-ir. Sanqpaq Miqyaer iqbax taq-euq mae laer aer mae arlawq. Ngar iqbax maqmr haw-aq laer aer-eu deuq-aq, khoerlof durni aqyawf-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr jir maqanr laer aertaq. Miqyaer-euq dawqkawq maqanr laer aertaq, manq Jarlif-anr nar. Aqdui-euq lafkhoer, khoeruqtaf aqyawf-euq dawq aqdui-euq lafkhoer maqanr-a. Tsaq ngar manq Jarlif nae. Miqyaer-euq dawq aqdui lafkhoer maqanr mirnae aerlar jeq ngar iqbax maqmr haw-aq laer aer-eu deuq-aq, ngar iqbax maqanr laer aer-eu deuq marmar jaqmyawf myawf-awr daef-eu mae laer boftaq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq iqbax anr-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof le-euq 2021 khof byanlar nga. Teumirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqza-euq nar, iqnan laer aernya aryaq-anr Yeqsur Kali jan-anr hageuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq nuima ghawqmanrni taq-awr nae aqdui-anr dawqluf mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq mirtsaqzaq dawqtawvluf-euq iqbax pidzae-eu laer mirtsaq khoertav oe-euq mae laer aer-eu dawq aqduimaf haw kar-eu. Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 29-anr heulof boftaq-euq mae. Nishawq ngae nan aqyawf jawrgar Yeqsur oeluf gar Yorhaq yamawr ngae, aqyawf aer-eu, Mirtsaqzaq-euq iqbax pidzae-eu Miqyaer-euq yawrzaq-anr hawsher laer aer-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-awr nae bartirsaq jawrgar, bartirsaq Yorhaq jawrgar bartirsaq kale laer oe ngae, bartirsaq Yorhaq aqyawf-euq taqbaer deuq-anr aernaeq mae. Mirtsaqzaq-euq iqbax pidzae-eu Miqyaer-euq yawrzaq-anr hawsher laer toeqmaeq naeq-eu mae. Khoerngae povjawr-aq bartirsaq Yorhaq-euq taqbaer deuq zanqler-eu mae. Zanqler-awr nae Miqyaer-euq yawrzaq teughaq jov ghae-eu nga laer caw tae caw tae caw tae caw tae ler-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq jawrduq-anr lekeuv-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar-awr Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan tiqzir caw tae-euq aqdaelaeq keuv mae. Gaq-euq nyir deuq-or, aqdaelaeq-aq bartirsaq Yorhaq-euq taqbaer mae ardanqbae ngae. Aerkhawf Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq nya-aer Yeqsur-euq zaqlanr, Yeqsur-euq taqbaer pyeuf-ir mae. Tormar-iq aqduimaf yawqhar yawqha sharnoeq kar-euq aqduimaf nymq-mr aqsurghaq taqbaer geufluf-e, aqsurghaq-euq zaqlanr geufluf le. Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq nar, Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflarni aqdui-euq daefzir lafkhoer nuima lavsav kar-eu laer khoerlof cawq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq mirtsaq khoertav oe-euq-aq, aqdui-anr siqbur lanma nae bibuq-ir-eu laer, aqduimaf-anr maqbyav zir bidaef-eu laer, aqduimaf-anr Aqda Miqyaer-euq nymr-anr bijawr ler-eu laer, aqdui-anr kakhof laer oe-euq mae. Arlawq, Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 16-anr yawqghaq nav-euq siqnya taef-a. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui mirnae aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqmar kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, maqbyav zir yadaef mae laer boftaq mae. Arlawq, aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Tormar-iq Christmas laer aer-eu dawqtsuif-aq, Sanqpaq Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle-euq 2021 khof byanlar-euq nga. Sanqpaq Miqyaer mirtsaq khoertav aqdui naeq-aer jawrle-euq khawf, aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr nymrkeuv maqtanqpuq, Sanqpaq Miqyaer-anr nymrkeuv maqjan lar, Sanqpaq Miqyaer-anr nymrkeuv maqhageuf lar nar, aqdui-euq aryamq-aq aqgeu nan jir laer maeq-aer nya de nyir deuq. Aryamq tsaq ngae, Ermaqnoeqlar Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aqduimaf jan-awr nae hageuf kar-eu. Christmas laer aer dawqtsuif-aq, aqduimaf Yeqsur Kali naeq-aer gawqler-euq gar aer mae. Aqduimaf Yeqsur Kali naeq-aer gawqler ghaq maqlor. Aqduimaf Yeqsur Kali naeq-aer maqgawqler ghaq-euq nar, aqduimaf Yeqsur Kali naeq-aer maqgawqler-euq siqnar, Christmas jan-aq yawqngae yawkuq mae. Aerkhawf, aqduimaf Yeqsur Kali naeq-aer gawqler ghaq-euq deuq-aq, Christmas jan-eu gharduq Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar mae. Aqduimaf Yeqsur Kali naeq-aer gawqler ghaq-euq nar, Christmas jan-eu dawqtsuif baw-euq mae. Aqduimaf Miqyaer naeq-aer gawqler ghaq-euq nar, Christmas khoer aqdui-euq daefzir-anr keuvle-euq mae. Tormar-iq iqnan muiqdui dui-eu December aryamq heu lafkhoer, Christmas laer aer-eu dawqtsuif tiqghaq lof dzawgeuf ghae-euq gaq-euq nyir deuq, tiqdeuq aqnav gharduq guiqlanq maqbaw khawf, tiqdeuq aqnav gharduq guiqlanq baw taef laer jan ma. Muiq-eu December, coer ov ni ghae-eu December bala lafkhoer, Christmas naeq-aer taf-eu Yeqsur Kali nae mirtsaq khoertav yurlef-euq nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr hawr-eu kakhof-eu guiqlanq yawdzanr, gaq-euq nyir deuq yawqghaq nav-euq khoertav aqmyanluf javluf-ur laer, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ghoe nae iqnan heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.